Bangkitlah pedang naga. Serangan naga hijau Ganwu. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Able Channel Kids. Guys, aku beli mainan baru loh, yaitu senjata Legend Hero pedang naga milik Legend Hero Ki Ganwu. Tapi ini versi yang besar dan dilengkapi dengan efek cahaya dan suara yang keren. Harganya 229.900. Sebelum lanjut kita unboxing, seperti biasa, bagi yang belum subscribe channel aku, subscribe, like, and comment. Sekarang kita buka guys. Keren. Nah, ada lagi nggak ya? Oh, ada. Wah, ini buku panduannya. Wow, ini dia guys, pedang naga Legend Hero milik Ki Ganwu. Nih gila, keren banget. Di sini ada tombolnya, bisa ditekan nih. Dan ini ada lampu warna merah. Dan ini ada logo Legend Hero Ganwu. Ini bisa dipencet. Cut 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 cut. Gila, yang paling kerennya itu ini kepala naga, ini mata naganya warna merah. Dan ini mata pedangnya. Nih keren banget, mirip kayak di filmnya nih. Dan ini panjangnya hampir sama dengan tanganku nih. Gila, keren guys, sumpah. Ini mirip kayak di filmnya nih. Bangkitlah pedang naga. Pedang naga hijau ini bisa mengeluarkan efek cahaya dan suara yang keren. Tapi kita pasang dulu baterainya guys, oke? Setelah itu kita geser ke on seperti ini. Nih guys, dengar suaranya. Bangkitlah pedang naga. Serangan naga hijau Ganwu. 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 Tuh guys, keren banget senjata Legend Hero pedang naga milik si Ganwu. Kayak seperti di filmnya nih. Kalian harus beli pedang naga ini, kalian gak rugi beli ini. Gila, ini keren banget. Bangkitlah pedang naga. Serangan naga hijau Ganwu. Pedang naga yang keren ini bisa kalian beli di Toys Kingdom, Toy City, Gramedia, Metro, Parkson, dan lain-lainnya. Buruan beli sebelum kehabisan guys. Bangkitlah pedang naga. Serangan naga hijau Ganwu. Gabungkan kekuatan Legend Hero Ganwu. Legend Hero Ganwu siap bertarung. Pedang naga hijau. Serangan naga hijau Ganwu.
video unboxing senjata Legend Hero pedang naga hijau milik si Legend Hero Ganwu. Terima kasih sudah menonton video ini. Tonton terus ya video-videoku yang lainnya. Dadah.